tini to wati wai temoni nork joto no saima banya haikene nukjaka notice ni state kase chikonte te Sikkimo tui pladengei nok nu khungrok joto no nosto ngi tongbai mani borok rok cloud burst ngi o cloud burst butike engke nokhani chumui phatiwi wati wa mani omo bisirbag bojaga o ngagai hilly area pahar area o bisirbag ngu tamni himble nokhani chumui choli tongo nork joto no saimana engke hill area o ngagai chumui o pahar kuchuk pareng mayani bagai kaisa jaga jomuk tongo tai pareng na nayo kusuk saka o kawo engke temperature increase ingma bagai watui kabang khe wao haikene nukjaka tini Sikkimo tabuk sujora busu borok dukhuma ka busu borok kama khamo to kuno information manya kho haipano 23 jon army jawan kamamani koktumani bisingtei tabuk sujora sawi mangkha engke naina hekamo belai khena wana masingcha mo tamo taklai tamo maklai kha omo waise simia India o noru nuguma khana waise purbo ek mas ni sekang Himachal Pradesh bo kwbangma tikheno phlatumani kotorma khai hingke belai khewana masingsa omo nai nakhekebo khatom jani khama haingo tamni himle wan chukuni di borok butikhe kosto kai ma tongi tongkhona ajakawo thukrai chakrai krei ni jini borok kwmajak da sawi meya nok nu khungbai meke to tasta sajidi amono sumbu mutai ni thani goti thani kaitorni thani isori thani suri sano amono thiklai nyani thiklai tung nei belai khena wana masingsa ka wati wakha motini rescue team rok nai mathang bedek rok joto aro naikoli tongbayo chung koktumani bisingtei saimangkha amono tebo ketal koktuma rok ajagani kasawi faikake chung update dinani bagi chesta khlainai tamani himle kwbangma borok rok ajagao dukhu manjak rok tongo amo tabukbo kahamka koktumani bisingtei ki saimaya khu hingke tinin video amsung nondor nang haipano bar sawo joto video no nongni bukhani kokba ang kisa khanana muchung joto video no amoni bagi nondor comment klai sadi tayo 23 jon army Sikkimo missing ngai rok no rutuklai tonglayu unik koktumani bisingtei chung sawi mangkha tinin video amsung nondor video no sajaka like klai di tai subscribe klai di o channel no hambai।